Но люди Иртнинче килсе карӑмӑр та Валерий Семеновичпа шыв ҫине. Ну, в общем, все знают наше село как Ильина гора. И поэтому нет достоверных источников, именно как оно образовалось. Но переименовали его по легенде наших дедушек, бабушек, которые довели до нас, что якобы по Суре спускалась икона Ильи Пророка. И она прибила к нашему правому берегу. Естественно, у нас там был Благовещенский монастырь, где сейчас вот выселок Сталин, монахи с того монастыря и монахи с церкви Курмыша, они пришли, естественно, и решили, что нужно эту церковь отнести в одну из церквей Курмыша. Однако, якобы икона не давалась, ее невозможно было поймать. И потом, значит, они решили, что отдадим в это село, в эту церковь. И икона якобы сразу отдалась в руки. И с тех пор эта церковь называется церковью святого Ильи Пророка. А село переименовали, и она стала называться Ильина от слова вроде бы Ильи Пророка, и гора тоже находится на возвышенности. А до этого село называлось Пряслово. То есть и тут опять идут разногласия, потому что по одним версиям Пряслово это от того, что есть такие жерди вертикальные, которые как частокол, вот эти вот. То есть раньше, да, были такие изгороди, то есть и мы помним. Вот. А кто-то говорит, что здесь жило очень много прях. И прясло это такой железное, да, колечко, которое для утяжеления веретена. То есть это все легенды, поэтому источников достоверных точно нет, и мы только передаем то, что услышали сами. Вот. А сами факты про наше село упомянуты в написаниях о восстании Пугачева. И там, когда вот он пришел к нам в Чувашию, значит, он зашел в наше село, его встретили с хлебом солью, наш батюшка, за что он его как бы помиловал и обещал сделать пропопом, если сам станет царем. И вот он зашел в самую маленькую, это вы, наверное, тоже читали, это про наше село. Он зашел в самую маленькую избушку, где сидела старая слепая бабушка Марфа. Он зашел и говорит, ты чего, говорит, не вышла встречать царя? Она поднимает на него глаза пустые и говорит, а за что, говорит, я ему, царю-то, старая, больная. И он, значит, говорит, так я царь и есть. Она, значит, встает, он ее обнимает и подает горсть золотых монет. Насколько это правда, мы не знаем, но это написано в книжках. Теперь, что касается, значит, в тысяча, щас скажу, тысяча восемьсот шестьдесят шестом году здесь был завод по переработке, наверное, серного колчеда. Это есть в энциклопедии, Санкт-Петербургской энциклопедии. То есть вы тоже где-то какие-то вырезки газет, чего-то мы увидели, когда искали историю. Вот, кирпичное. Село Пряслово, оно было изначально деревянным, оно просто сгорело дотла, и церковь была деревянная. И когда вот все село сгорело, вот эти вот артели, которые я говорила, что начали строить дома, никто не знает, в каком году это случилось, но в дом, в котором живу я, есть гравировка 1781 года. И поэтому, когда говорят, что церковь деревянная была построена в 1745 году, то я думаю, все-таки они говорили про эту кирпичную все-таки. Потому что если дома начали уже строить, то церковь, я думаю, начали строить раньше. Хотя говорят, что церковь была построена на средства прихожан. И вроде бы по официальным данным она была закончена, завершено строительство в 1906 году. Вот насколько это все правда, мы тоже не знаем, потому что есть одни сведения, есть другие сведения. Кто говорит достоверно, мы не можем сказать. Итак, и вот в тысяча восемьсот шестидесятом году здесь было отчество Ермолаева. Кто такой Ермолаев? Это был статский советник, то есть богатый человек. Насколько он богат, может, только потому, когда он встречал гостей, шампанское лилось рекой, и у него спрашивали, откуда у вас столько всего? Он говорил, а у меня есть колодец. И когда люди не верили, он выводил людей к колодцу, естественно, там эта бочка была туда запущена, они доставали и пробовали. Так что, да, а про Емельяна Пугачева, вот, да. Подождите, извините, и он специально в эту бочку наполнял шампанское для того, чтобы людей убедить в том, что Да, действительно у него что есть да, колодец колодец шампанский. шампанский, да. Мудрый, мудрый. Нет. Хитрец. Вот хитрец. А он русский или чуваш? Ермолаев. Русский, статский советник. Статский советник, да, это не чуваш. То есть наше, наше село, оно вошло в состав Чувашии по данным в 1956 году. Но Ильиногорский сельский совет в составе Чувашской ССР был образован в декабре 1958 года. Поэтому с этого дня и считают официальную дату, да, считают присоединение не только нашей Ильиной горы, но еще тут трех населенных пунктов. Это Выселок 1, Выселок 2 и Новая Екатериновка. То есть вот эти вот населенные пункты, они были присоединены к Чувашской ССР. Вот. Что касается... А историческую значимость, наверное, наше село получило тогда, когда все-таки нашлись люди, которые нашли место, где стояло войско Пугачева. То есть оно у нас называется Загунки. То есть мы сейчас туда пойдем. Туда пойдем посмотрим. Может быть, сразу пойдем? Давай. Кусочек. Ага, То есть там вот. видно, Армыр тӑвансем, хамӑр паянхи уява! Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗн ватӑла пӗлми хастар пайташӗсем пӗрре пуҫтарӑнса тӑнӑ пултӑр! Тӑратпӑр! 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 Паян пионерсен кунӗ. Эпир Етӗрне районӗнчи Сӑр шывӗ хӗррине пуҫтарӑнни сӑлтавӗ питӗ те пысӑк. Ӗмӗр иртет, васкаса иртет. Атьӑр-ха паян ачалӑха кайса килер. Эпир пионер пулнӑ тапхӑра аса илер. Килӗшетӗр-и? Килӗшетпӗр! Пионер галстукне ҫакатпӑр. Ӑна пире валли ятарласа кам ҫӗлесе килчӗ, хӑех салатать. Вӑл кам пулать? Чернова Василиса. Туссем, галстукне Василиса аллинчен илнӗ май хӑвӑр ятӑрсене каласа пырсан аван пулать. Пуҫларӑмӑр. Олег Семенович, ман ҫине ӳкер. Павел пичче. Вязов Павел. Павел Вязов. Вязов. Вязов Павел. Раиса Яковлева. Инесса Дмитриева. Галина Данилова. Наталья Иванова. Зоя Сапожникова. Юлия Задонская. Ирина Миронова. Антонина Андреева. Валентина Цыпленкова. Кузнецова. Валентина Федотова. Нина Вострушкина. Ольга Егорова. Олег Цыпленков. Светлана Степанова. Тӑвансем, галстук пурте ҫыхнӑ-и? Пурте. Апла пулсассӑн эпир халь пионерсем. Ӗлӗкхи йӑлана пӑсмасӑр, параппана ҫапса, гон янтратса, пӗр ҫавра утса ҫаврӑнмалла. Параппанне кам илсе килнӗ? Кам калать? Наташа Иванова. Горне кам илсе килнӗ? Кам калать? Антонина Андреева. Ялавне кам ҫӗклет? Ирина Миронова. Карӑмӑр! Иртсе кайсан алӑ йӑтмалла. Така ҫӳлте пулма. Пирӗн юрӑ пур. Ҫав юрра юрламасассӑн намӑс пулать. Харӑс! Харӑс! Росану та хӗрлӗ ялав, хӗрлӗ ялав айӗнче. Эпир пурте пионер. Шкулта лайӑх, шкулта лайӑх вӗренер. Ваттисене хисеплер. Ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын пулса ӳсер. Тепӗр хут. Ваттисене хисеплер. Ӑслӑ-тӑнлӑ ҫын пулса ӳсер. Отряд чӗртӗр! Тӑван халӑхшӑн вӑя шеллемесӗр, пӗтӗм вӑя парса ӗҫлеме тупа тӑватпӑр. Тупа тӑватпӑр. Тупа тӑватпӑр. Яланах хатӗр. Яланах хатӗр. Ҫапла пулнӑ! Ҫапла пулнӑ! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Паянхи пионерсен отрячӗн ертӳҫи, Чӑваш наци конгресӗн хӗрарӑмсен комитечӗн ертӳҫи Юлия Петровна Мареева. Задонская. Ну, халь уже карпӑр Эпир паян унӑн 65 ҫулне тата ӑна яваплӑн пулӑшаканӗ Василиса Васильевна Ивановӑн 55 ҫулне уявлама пухӑннӑ. Чун-чӗрене ҫутатса кӗр-кӗрлетӗр юбилей. Малашлӑхри пурнӑҫра та курса пурӑнччӑр телей! Юля Павловна, вӑйкартине тӑратас, Юрална кунӗсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлар. Вӗсем валли пиҫсе тухнӑ ҫап-ҫаврака каравай, каравайне каса-каса кама сана ҫавна пар. Каравай, каравай, питӗ тутлӑ тет-ай-яй, Раиса сӑмах парас, ун саламне йышӑнас. Йышӑнатӑп сирӗн сӑмаха, сирӗн ятпа юрласа та ташласа парас кӑмӑлӑм пур. Юбиляр, юбиляр, кӑмӑлна уҫса эс яр, паян санӑн юбилей, ырлӑх-сывлӑх та телей. Тусусем сунаҫ сана, хыттӑн чуптӑваҫ сана, Юбиляр сан ятупа, ҫийӗр пӑтӑ сар ҫупа, ҫут курка чанклаттарар, шалтах шанклаттарар, парнесем те тыттарар, ташӑ ташласа парар, сӑвӑсем шӑрантарар, юсӑсем янраттарар, вӗҫтер юрӑ таврана, янраттартӑр вӑрмана, уй-хире те улӑха, вӑй парса ҫӗрҫуллӑха! Ура! Так баллага пӗр тытах Юля Веселиса вӑйкартине тӑрата, ҫуралнӑ кунӗсемпе ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлар. Вӗсем валли пиҫсе тухнӑ ҫап-ҫаврака каравай, каравайне каса-каса кама саван ҫавна пар. Каравай, каравай, питӗ тутлӑ тет-ай-яй. Ине сасӑмах парас, ун саламне йышӑнас. Хисеплӗ Юль Петровна, хисеплӗ Василиса, эпир сире паян ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ҫакӑн пек ӑшӑ кукӑль хӑйӗн ӑшшине мӗнле юбилее ҫитме упрарӗ, эсӗр те хӑвӑрӑн ӑшӑра яланах ҫакӑн пек упрӑр тесе каласшӑнччӗ. Эпир вара сире яланах хисепленӗ, хисеплетпӗр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Яланах пирӗн пӗлӗтре хӗвел пӑхтӑр. Вӑрӑм кун-ҫул. Юль Петровна ку сире. Пултӑр, тавтапуҫ. Ку Василисина. Ладно, юрать. Каравай та-ха. Пурте пӗрле салам пар. Саламлатпӑр! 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 Унта ҫырав! Тавтапуҫ. Ай, каравай, питӗ тутлӑ тет-ай-яй. Галина сӑмах парас, ун саламне йышӑнас. Хисеплӗрен те хисеплӗ Юлия Петровна, Василиса сире паянхи ҫапла ӑшӑ хитре кун сирӗн юбилейпе саламлатӑп. Медицина ӗҫченӗ пулнӑ май эп сире вӑрӑм кун-ҫул сывлӑхпа пурӑнса, ӑс-тӑнпа, урапа утса ҫак куна ӗмӗре ӗмӗрлеме сӗнетӗп. Тавтапуҫ. Саламлатпӑр! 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 Ура! Тата каллех исӗр кадр малла. Каравай, каравай, пит утлӑ, ай-хай-хай, каравайне каса-каса пурте пӗрле тутанар каран. Халь сӑмах Ольгӑна сӑмах парар, Ольӑна итлесе пӑхар. Йышӑнатпӑр тен салама. Ман сире отчествӑпа калас та килмест. Юлия Василиса. Тата лайӑхрах. Ага. Мӗншӗн тесессӗн, ну, кӑшт унталла-кунталла, ну, пӗр вӑхӑтри ҫынсем ҫапла вӗт. Ҫапла, ҫапла. Эпӗ питӗ кӑмӑллӑ, эп шутсӑр савӑнатӑп эсир мана хӑвӑрӑн йыша илнӗшӗн. Юля, питӗ пысӑк тав сана ҫакӑн пек сӗнӳпе ман патна тухнӑшӑн. Атя тесе пирӗн патне эп хаваспах килӗшрӗм. Ҫавӑнпа та эп кун пек мероприятинче паян пӗрремӗш хут чунтан-чӗререн сире сывлӑх сунатӑп иксӗра та. Сывлӑх, сывлӑх, сывлӑх. Ун ҫумне тата тепӗр сывлӑх пултӑр. Тайма пуҫ, тавтапуҫ. Три-четыре. Саламлатпӑр! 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 Тен, юрламасӑрах Халӗ вара эпир салам сӑмахне йышӑнасшӑн Валентинӑран. Юлия Петровна, Василиса Васильевна, эп те сире чун-чӗререн ҫак кун юбилей кунӗсемпе саламлатӑп. Эпӗ те пурте каланӑ пек сывлӑх сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп, телей тата пултӑр сирӗн пурнӑҫра. Тайма пуҫ, таса пуҫ. Халӗ пирӗн тата тепӗр Валентина пур кунта. Салам сӑмахне каласшӑн. Икӗ Валентина тӑраҫҫӗ. Тархасшӑн, Валентина. Юлия Петровна, Василиса ну, Васильевна, сире юбилей ячӗпе саламлатӑп. Телей, ырӑ кун-ҫул, ҫавӑн пек, ҫакӑн пек ҫулсенче ҫавӑн пек хитре пулнӑшӑн сирӗн ҫине пӑхса чун савӑнать. Ҫавӑнпа та сирӗн сывлӑх пултӑр. Ачусем, мӑнуксем савӑнтарчӗ. Енчен те Юлия Петровна мӑнукӗсем те, ачисем те Василисӑпа ытлах паллашаймарӑмӑр, ҫавӑнпах та пур пулсассӑн сире те савӑнтарччӑр. Мана, манӑн особенно ҫак вӑхӑтра Юлия Петровнӑна тата ӑшӑ сӑмах калас килет. Юлия Петровна сире тавтапуҫ ҫавӑн пек мероприятисем тӑрӑх илсе ҫӳренӗшӗн. Чун тӑпӑртатса савӑнать, хӗпӗртесе шыв ҫумӗнче, ҫавӑн пек лайӑх вырӑнсенче илсе тухнӑшӑн. Сире ҫавӑнпа та вӑрӑм кун-ҫул, мӗн кун-ҫул сирӗн вӑрӑм кун-ҫул, 89, 90, 100 ҫула ҫитиччен те патакпа утса та ҫанта каяппӑр тесен сирӗн хыҫҫӑн таҫта та утса ҫӳремелле пултӑр. Ҫав пек пултӑр. Чечек ҫыххи тата парне сӗтел хушшинче паратпӑр. Юрать. Нина Ивановнӑна итлеме питӗ хавас эпир. Пирӗн йышра вӑл тахҫантанпа конгресс ӗҫӗнче ырми-канми тимлет. Тархасшӑн. Хаклӑран та хаклӑ Юлия Петровна, хаклӑран та хаклӑ Василиса Васильевна. Сире паянхи ҫав тери илемлӗ кунпа, сирӗн ҫавра ҫулӑрсемпе саламлатӑп эпӗ. Сирӗн пуҫ ҫинчи ҫырӑ ҫӳҫӗрсем нихӑҫан та ан шуралччӑр, нихӑҫан та эсир ан ватӑлӑр, нихӑҫан та сирӗн ҫума чир-чӗр ҫыпӑҫма ан хӑйтӑр. Ҫак тӳлевсӗр, шалусӑр ӗҫлекен ӗҫе халӗ мӗнле лайӑх туса пыратӑр, ҫавӑн пекех шалу илекен ҫынсенчен те вӑйлӑрах, лайӑхрах туса пыма сире тата та малалла пысӑк вӑй-хӑват, вӑй-хал сунатӑп. Ҫирӗп сывлӑх пултӑр сирӗн. Ачӑр-пӑчӑрсем, мӑшӑрсем, тусӑр-тӑванӑрсем, эпир тата пурте сире, паллах, яланах хисеплесе тӑрӑпӑр. Юбилей ячӗпе! Тавтапуҫ! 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 Эпир пурте пӗрле тухатпӑр пулӗ. Кайран. Кайран юрать. Халӗ пирӗн вот Зоя Аркадьевнӑн саламне Йӑмӑк вырӑнче вӑл. Шутламан та. Юлия Петровна, Чун-чӗререн тав ҫак ҫӑтмаха илсе килнӗшӗн. Маншӑн вӑл ҫак Чӑваш ҫӗршывӗнче чи-чи хӑтлӑ, чи-чи илемлӗ ытарма ҫук юмах тӗнчи. Тавтапуҫ ҫакӑн пек ҫӗрте эпир сирӗнпе паян уяв тӑватпӑр. Пӗтӗм енӗпе пирӗн пионер кунне уявлатпӑр, сирӗн ҫуралнӑ кунсене, юбилейсене, ҫавра ҫулсене уявлатпӑр. Ахальтен мар ӗнтӗ председатель пирӗн ертӳҫи тата унӑн ҫумӗ паян пӗрле юбилей тӑваҫҫӗ. Пирӗн пирӗн ҫавӑн пек хӗрарӑмсен комитечӗ малалла та ҫавӑн пек тачӑ-тачӑ туслашса пыни сирӗн тивлет. Эсир пӗрле ӗнтӗ Валентина, ой, Василиса Васильевна та, Юлия Петровна та. Ҫавӑнпа та яланах ҫавӑн пек хастар пулӑр, сывлӑхсем ҫирӗп пулччӑр, хавхалантарса тӑракансем нумайӑн пулччӑр. Эпир яланах сирӗн ҫумра пулар. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ! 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 Халӗ Ираида Николаевна итлесе пӑхар. Ираида Николаевна пирӗн хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Конкурса иртнӗ ҫул питӗ хастар хутшӑнса малтанхи ҫул пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Тавах сире. Сирӗн сӑмаха итлетпӗр халь. Хаклӑ чӑваш пикисем, пике тесе калас килет чӑнах та сире. Мана ҫакӑн пек тиркеменшӗн, хӑвӑр ушкӑна илнӗшӗн эпӗ чун-чӗререн савӑнатӑп. Мӑшӑр тата манран ытларах савӑнать пуль. Пӑх-ха, тет, сана ӑҫта чӗнеҫҫӗ, тет, каям пулсан каях, тет, пӗртте чармастӑп, тет. Ҫавӑнпа сире ҫемьере ырлӑх-сывлӑх, телей, килӗшӳ, ӑнлану, юрату яланах хуҫалантӑр. Алӑк уҫмассерен телее кӗрсе тӑтӑр, тӗплентӗр ҫак пӳртре вӑл, тымар ятӑр, сире вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Тавтапуҫ. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сире. Тавтапуҫ. Эп сӑмахне паричченех калап. Антонина Васильевна пирӗн вӑл чи ҫывӑх ҫынсенчен пӗри. Эпир унпа яланах ҫыхӑнура тархасшӑн. Хам та ҫантанах пуҫласшӑнччӗ. Пӗр тӑвансем пекех ҫывӑх Юлия Петровна тата Василиса Васильевна. Василиса Васильевна тесе те калас килмест. Василиса ӗнтӗ вӑл мӗнле йӑмӑк пек, хӑвӑр эсир пирӗн аслӑ аппа пек. Чӑнах та ҫакӑнта килсе тӑрас килет комитета. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсем пуҫтарӑннипе савӑнас килет. Ӗҫре мӗн те пулса пӗтмесессӗн ҫакӑнта хутшӑнсассӑн тата вӑй-хал кӗрсе каять. Ҫавӑнпа та эп те ҫакӑнта Чӑваш хӗрарӑмсен комитетӗнче пулнишӗн ҫав таранччен хӗпӗртетӗп. Мӗнле калас, хам кунта та пулин кирлӗрех ҫын пулнине те туятӑп. Ҫеҫпӗл музейӗнче пӗччен пулнипе ӗнтӗ кунта та мӗнле калас, кирлӗрех пек туйӑнать ҫавӑнпа. Ушкӑнпа ӗҫлеме мӗнле лайӑх пулнине туйса илетӗп эп ҫакӑнта. Ҫавна каласшӑн эп ытларах. Пӗччен ӗҫлеме питӗ кансӗр. Ҫавӑнпа та сире эпӗ мӗн пур чунран, чӗререн саламлатӑп ҫак юбилей ячӗпе. Унтан ҫирӗп сывлӑх ӗнтӗ пурте те кирлӗ. Вӑл сирӗн йӑтайми пултӑр ҫирӗп сывлӑхӑр. Хавхаланӑвӑр яланах иксӗлми пултӑр, тапса тӑтӑр ҫӑлкуҫран тапнӑ пек, ҫӑлкуҫ нихҫантан типтер. Чи кирли ҫумри ҫынсене упраса пурӑнӑр. Вӗсем сире упраччӑр, пӗрне-пӗри упраса ҫавӑн пек малалла та пурӑнмалла пултӑр нумай-нумай ҫул ҫирӗппӗн. Тавтапуҫ. Пӗрле пӗрле кайран. Тархасшӑн, Наталья Алексеевна кӑна паллаттӑр пулӗ? Ку пирӗн хӑнӑхма пуҫларӗҫ пулмалла. Сцена ҫинче вырма эпир ӑна курма хавас яланах. Тархасшӑн, сире салама йышӑнма эпир тулли кӑмӑлпа. Пуҫ сӑмах панӑшӑн Ольга Николаевна пекех эп ҫӗнӗрех ҫын. Халь хӑнӑхма пуҫларӑмӑр ӗнтӗ пӗр-пӗрне. Ну, эп тӗлӗнсе тӑрап. Сирӗн ҫакӑн пек ертӳҫӗ пулни вӑл чи пысӑк телей. Вот вӗсем ҫумӗпе иккӗшӗ тандем, пӗтӗмпех йӗркелеҫҫӗ. Вот эсир каларӑр-ха, шалу укҫи тӳлесен ҫавӑн пек ертӳҫӗсем тупаймастӑн пулӗ. А кунта на общественный патриотизм абсолютно. Ҫавӑнпа та сирӗн ушкӑна хутшӑннӑшӑн питӗ пысӑк тав сире. Мана, мана тиркеменшӗн, мана илнӗшӗн. Ҫавӑнпа та яланах пӗрле пуласчӗ. Хӗрарӑмсем, вот чӑваш хӗрарӑмӗсем. Ҫавӑн пек пуҫтарма пултарнишӗн чи пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсене сире тав, ертӳҫӗсене тав. Сывлӑхлӑ пулӑр. Юратӑр пӗр-пӗрне. Тавтапуҫ, тайма пуҫ сире. Тавтапуҫ! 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 Вот Чӑваш наци конгресӗн нимле мероприяти те пирӗн спонсорсӑр, пире пулӑшакансӑр, вӑл хавхалантарса пынипе эпир тата малалла ӑнтӑлатпӑр, ҫине тӑрса вӑй-хӑватпа малалла талпӑнатпӑр. Павел Николаевич пирӗн ӑшӑ сӑмаха та эпир итлесшӗн. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Паян ман иккӗмӗш уже мероприяти. Пӗрремӗш мероприятинче тоже я пӗччен арҫын пултӑм, вунӑ хӗрарӑм. Этот, Юлия Петровна. Василиса Васильевна, сире паян ҫак питӗ хитре вырӑнта ҫуралнӑ кунӗпе саламласшӑн. Чӑнах та Чӑваш конгресӗ кавычкӑран те ҫунса тӑрать, сир мӗнле йӗркелесе пынипе. Вӑл пире питӗ савӑнтарать. Пур ҫӗре те эпир Чӑваш конгресӗ хӗрарӑмсем ушкӑнӗ мӗнле ӗҫленине кураҫҫӗ, савӑнтараҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ. Пурте ӗмӗтленеҫҫӗ ҫавӑн пек пӗрле-пӗрле пуҫтарӑнса савӑнмаллине, праздниксем ирттермеллине. Сире малалла ҫавӑн пек сывлӑх, телей, юрату сӗнетӗп. Сирӗн питсенче яланах кулӑ пултӑр. Эсир юратӑр, сире юратчӑр. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ, малалла та ҫавӑн пек пӗрле-пӗрле пулма Тавтапуҫ пултӑр. сире. Тури вӑй-хӑват сывлӑх. Саламлатпӑр! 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 Халӗ пирӗн тата пӗлетӗр эсир, вот мӗн чухлӗ вӑй-хӑват пама пултарать вӑл. Ун сассине илтсессӗн мӑнаҫлӑн калаҫать. Шалти туйӑмӗ ҫирӗп унӑн. Хӗрарӑмлӑхӑн вӑй-хӑвачӗ Светлана Асаматра пытанса пурӑнать. Тархасшӑн сирӗн сӑмаха итлеме хатӗр. Эпӗ те ҫав тери телейлӗ сирӗн хушӑра пулнӑшӑн. Эп питӗ ҫав тери телейлӗ паян эпир ҫакӑнта асамлӑ Етӗрне районӗнче Сӑр хӗрринче эпир хамӑр ачалӑха кайса килтӗмӗр. Эпир паян пионерсен кунӗнче хамӑр та тепӗр хут пионерсем пулса тӑтӑмӑр. Эпир каллех хамӑр Чӑваш ҫӗршыв умӗнче сӑмах татрӑмӑр, сӑмах патӑмӑр, хамӑр ӗҫе тӗплӗн туса пырма шантартӑмӑр. Хамӑра хамӑр та тата хамӑр чӑваш халӑхне те. Ҫавӑнпа та тепӗр хут калап сире, пионерсем, эпир хамӑр халӑхшӑн, хамӑр ӗҫе Тӗппипе ытлӑн-ҫитлӗн туса пыма хатӗр-и? Яланах хатӗр! Яланах хатӗр! Яланах хатӗр! Ҫапла пулнӑ, ҫапла пултӑр. Ҫавӑнпа та вот вӑхӑт иртет, вӑхӑт иртет. Вот халӗ Юрий Петровна паян 65 ҫул вӗт-ха вӑл. Нумай та мар, сахал та мар. Василиса Васильевнӑн 55 ҫул. Пӗлетӗр-и, вӑхӑт иртсе пынӑҫемӗн пирӗн те ҫавӑн пек татах та тӗл пулас килет. Халь ӗнтӗ Ҫакӑн пек япала пирӗн пӗрремӗш хут пулчӗ. Юрий Петровна тӑрӑшнипе эпир ҫакӑнта килтӗмӗр халь. Мӗн тери савӑнтӑмӑр эпир, мӗн тери хумхантӑмӑр эпир, и мӗн тери эпир мухтанатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир ҫак саманта, паянхи саманта, ӑна эпир тепӗр вун ҫултан та, 20 ҫултан та, 30 ҫултан та манса каймастпӑр. Ҫавӑнпа та эпир сире чунтан юратса хисеплесе саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Эпир яланах сирӗнпе ҫумра. Эпир пурте пӗрле. Ҫавӑнпа ҫав пӗрлӗхшӗн пӗр-пӗрне саламласа ал ҫупса тепӗр хут саламлатпӑр. Саламлатпӑр! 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 Тайма пуҫ, тавтапуҫ. Юлашки ҫак сценарин юлашки сӑмахӗсем ҫапла янӑраҫҫӗ. Каравай, каравай, питӗ тутлӑ тет. Ай-хай! Каравайне каса-каса пурте пӗрле тутанар. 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 Каравайне тутанма. Давай тур. Эп хотя бы хӑвӑрӑн Пӗрре вспышка, пӗрре вспышка сырӑ. О, мӗнле хитре. Я чуть-чуть неправильно сказал. Торӑр-ха пурте. Исправлю.